Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer grandi pa nos ta ei y comparti un programa sumamente interesante manera semper. E biaha aki nos ta bay papia di un topico cu pa nos tin bia ta bira motibo di preocupacion y nos tin e tendencia di sigui na prome lugar aunke nos tin un excelente sistema di informacion local. Tur loke ta wòrdu publiká rònt mundu a traves di e rètnan sosial. Sin embargo, hasiendo uso di e oportunidat ku nos sistema di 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 trabou komo tal paralelamente ku e manera di dunamentu di informashon di e departamento di meteo di Kòrsou ta asina bon, nos tin huntu ku nos awe señor Albert Martis, e ta e direktor di Meteo Kòrsou. I nos ta bai kombersá kuné riba e temporada di horkan ku kada bia ku nos ta papia nos ta bisa si danki Dios nos ta pafó di e zona di horkan i hopi hende tin e kreensia ku nos ta apsolutamente eksepto pa mi usa un palabra na spañó kisas òf ekseptuá di un horkan. Laga nos papia un tiki di e realidat òf mito ei i nos ta sigui bai a medida ku e kombersashon lo sigui. Señor Martis, bonochi, un danki spesial pa ta ei huntu ku nos, danki pa e tempu, mi sa ku ta un temporada hopi drùk pa señor Martis, pero nos ta apresiá masha hopi mes su bishita. Plaser. Pa mi ta un plaser, un bonochi tambe na bo i tur bo oyentenan i mi ta kere ku ta un bon momentu semper bai na komienso di temporada di orkan. Nos dediká algun tempu pa kòmbersá over di dje pasobra esei ta netamente e idea pa nos kuminsá papia di dje atrobe i wak kon kada unu riba su mes personalmente kon e por hasi rondó di su mes, su famia i su komunidat kaminda e ta biba pa asina e por ta mihó prepará den un kaso ku Servisio Meteorológiko saka un alerta. Ya, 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 ya. Señor Martis, e e loke nos a komentá awor ei, no? Nos ta papia tin biaha ku e e e e Kòrsou ta pafó di e zona di di e bèlt, e faha, nos tin diferente nòmber nos a duna el, di di e zona di horkan. Kiko ta bèrdat, kiko no ta bèrdat? Bon, depende kikon e hendenan ta persibí e parti di sistemanan tropikal ku nos ta haña serka nos Den nos área, hopi bia na telebishon, ora bo paga tino kiko ta e dañonan ku un orkan ta trese kuné, ta ku e ta duna bo mira destrukshon dor di bientu. Esei hopi bia nos ta orkan, nos ta mar'é na un evento di bientunan feros ku ta lanta dak, lanta tur kos bai kuné. Pero un orkan ta e tin tres efekto. Bientu ta unu ku por lanta kibra dak, benta tur sort di kos den kurá, saka nan, benta palunan abou. E di dos faktor ku nos ta eksperensiá akinan ta laman brutu. Laman brutu ta kaminda si bo ta biba na kosta, esei ta nifiká ku tur bo pertenensianan na kosta bo mester hala nan mas aden. Por ehèmpel, botonan di piskadó bo mester por purba òf saka nan na tempu òf hiba nan den un bahia ku ta leu for di laman habrí. Esei tambe ta mesun kos pa tur e partinan turístiko, ke men di hotelnan ku nos tin ku ta na kosta, nan tambe mester hala tur nan pertenensianan pone nan un tiki mas paden pa asina no haña destrukshon di laman brutu. Esei hopi bia komo públiko general nan no ta haña informashon di esei ora esei sosodé. Nos ta kòrda por ehèmpel Omar. Na 2008 ta tin e kaso ei kaminda destrukshon enorme ta tin na kosta. Nos ta kòrda Matthew na 2017 resientemente tambe ta tin hopi daño na kosta ku bo por a mira en bèrdat ke a pasa. E sistema ku a hasi mas daño na kosta ku nos ta kòrda te wor aki ku hopi hende tabata por a mir'é, loke bo ta haña ta e sistema di Lenny. Lenny tambe a bini di pabou, e no a pasa riba e isla, pero el a trese hopi destrukshon ku asta awe hoy en dia bo por mira hopi destrukshonnan na beach ku el a hasi e tempu ei, te ainda bo ta mira nan. Esei ta pa e parti di dos ku nos ta papia over di e efektonan di un orkan. E di tres ta inundashon. Ora un sistema ta pasa riba bo òf serka bo komo isla. E por trese gran kantidat di áwaseru, anto e áwaseru aki ta kai torensial, bo por bisa. P'esei e ora ei bo ta haña hopi áwaseru ta kai i e bo ta haña inundashon. Tambe a pasa na Kòrsou. Nos ta kòrda por ehèmpel Joan na 1988 i tambe nos ta kòrda por ehèmpel esun mas resien ta Tomas. Tomas tabata un tormenta tropical, no un orkan, ke mas e nivel mas abou. El a trese tantu awaseru asina. Ke men esei tambe ora bo por realisa ku nos ta haña efektonan di tormenta tropical di orkan na Kòrsou. Esei nos mester tene kuenta kuné. No ta loke hende ta bisa dor ku nos no ta haña destrukshon di bientu ta p'esei nos ta afó. No, e tin mas e faktornan. Anto ke faktornan aki T'eseinan nos mester tene kuenta kuné ora nos ta bibando na Kòrsou. Ya. Ke men ku e teoria ku nos ta pafó di e faha di orkan, e no ta, un dje kosnan ku mas a impreshoná mi tempu ku mi a yega Kòrsou pa promé biaha, añanan ochentanan ei, ta ku mi a lesa den un buki, mi tabata lesando un buki riba VKC, i tabata menshoná e orkan grandi. Ku tabata un dje motibunan di formashon di VKC, entre otro, paralelamente ku tur e otro rasonnan. Ki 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 ke mende e horkan grandi ei pa historia di Kòrsou? E horkan grandi ei tabata den dos siglo pasá, djes ocho 87 òf 88, esei nos mester wak mas mihó. Pero si e tabata un horkan ku a pasa netamente serka riba e isla di Kòrsou ku tur su áreanan. Anto einan nos haña hopi destrukshon, tantu di laman pero di bientu tambe. Anto esei a pone ku henter e isla a keda imobilisá, no por a hasi muchu kos mas. Dor di djafó mester a bini yudansa i einan tambe e promé paso semper bai ora un orkan kaba pasa, kon bo ta tuma bèk e órden públiko riba bo isla. Anto esei ta netamente ora a bin realisá ku. No, bo mester di un kuerpo boluntario ku por yuda den e kaso anan asina aki. I eseinan bo por a mira, en bèrdat esei tabata un di e orkannan ku a pasa riba nos. Mi a trese tambe Joan awor ei di 1988, e tambe a pasa riba Kòrsou ku bientunan ku a ranka dak. Esei tambe ta mustra bo ku en bèrdat nos ta den e faha di orkan. Bo por bai mas leu bisa bo tambe, por ehèmpel, na Venezuela tambe nan tambe tin mesun pensamentu, pero ora bo bisa nan ki boso ta kòrda di Brett, esei ora ei nan ta bisa bo, no, nos nos no ta prepará, pasobra semper nos a kere ku e kosnan aki lo no yega kosta di Venezuela. Esei ta kaminda tambe ora ei ta un di e peligernan ku bo tin si bo dis kuminsá menshoné muchu hopi ku nos ta keda pafó di e bèl di orkan pasobra esei ta kita bo ánimo pa prepará bon. Anto ora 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 e momento sosodé bo no tin tempu mas pa reakshoná. Anto ora e lo dal bo muchu mas duru e ora si bo tabatin tempu pa prepará. P'esei semper bai nos ta bisa e promé paso ta wak bo mitonan ku bo tini seka bo den bo famia i purba modi konsehá nan bisa nan shonnan No ta asina, laga tòg nos prepará i nos ta spera ku nada no sosodé. Ami semper mi ta tuma ehèmpel tambe, bo ta bai fakansi, ok, pa nos bai fakansi hopi bia nos mester subi avion, bo ta bai fakansi, bo ta yega airport, bo ta drenta avion, tur kos, tur hende tin bon ánimo, pero promé kos ku e stewardessnan ta kuminsá informá bo den kaso di. Un peliger, boi bo stul bo ta haña salbavida, si falta di oxigeno ta sali un parti ku por yuda bo pa hala oxigeno, ke men di esei tambe ta e pasonan preparativo preventivo. Pero yu hende no ta subi avion si ku e kreensia si bo papia over di dje e avion lo bai kai. Ke men esei ta e ehèmpel ku ami ta usa hopi bia pa tur hende komprondé bo mester ta prepará. Den un kaso ku e bira importante, bo mester por aktua hopi mas lia. T'esei ta e idea tambe pakiko nan ta hasié. Den kada bia ku un avion ta bai lanta buelo, nan ta splika esei na tur hende. Ya tur hende sa unda portanan di emergensia ta, kiko mester hasi den un kaso di emergensia. Ami a pasa Brett. na Boneiru i realmente mi tin ku bisa ku nos tabata wardando na Boneiru un desaster total pa e loke e radarnan tur e e monitoreo ku nan tabata bezig kuné ku nos tabata risibí for Kòrsou etsetera na Boneiru no ta tin e e adelanto pa pa hasi e monitoreo pero Kòrsou tabata hasié pa pa Boneiru i i en bèrdat tabata ferwagt un un desaster total ku na un último ora el a kambia su direkshon i tòg el a laga hopi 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 daño, el a hasi hopi daño. Palonan a ser ranká for di rais etsetera, mi ta kòrda serka dòkter Cervantes e bandanan. Pero en todo kaso tin detayenan ku ta bai un tiki mas ayá di loke hopi biaha nos ta nos ta pensa riba un horkan. Ami ta tin e oportunidat, lamentablemente e programa no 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 pa mi falta, pero e programa no ta ei mas, m'a realisa un programa ku nos a yam'el e Crisis despues di bientu, ku ta un dokumental ku m'a traha na San Martin despues di Hugo, ku tabata desastroso tambe, barionan kompleto. Ora ku nos a baha na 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 aeropuerto despues ku por a limpia aeropuerto hasiel posibel pa avion baha, Tur e sero dilanti di aeropuerto tabata kantidat di di shushi ku plastic ku paña ku palu ku dak ku tur kos tabata plamá den e sero. Ke men e bientu a hasi un desaster. Anto ora ku nos a kuminsá drenta den e komunidat, Ora ku bo a kuminsá konfrontá ku no tin gasolin, ku no tin awa, ku no tin koriente, ku no tin kama pa e muchanan drumi, mi a entrevistá hende kaminda ta bisa mi, Meneer, kaminda nos ta pará aki ta mosaiko so nos tabata mira. Mosaiko, e e e marka di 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 e pego kaminda e pochi wc ta ta algun dia ku e buraku so bo tabata mira pasobra tur kos a bai. E e flur so a keda. Hende na yoramentu. Anto e ta e ta tristu, pero e ta un un yamada di atenshon ku mas ayá di bai kumpra kuatro bliki saldinchi, corner beef e konan ku no ku ku hende semper ta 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 ora ku ta bisa ku tin orkan den besindario, nos tin ku nos tin ku enberdat prepará komo pais. Pero e promé parti ta e famia, señor Martis. Kon nos ta prepará e famia? Den pasado ora ta tin e bukinan di telefon, huntu ku e kompania di aquel entonces UTS òf promé ku esei tambe ta tin e otro kompania nashonal, tur aña Servisio Meteorológiko huntu ku nan tabata traha riba e páginanan pa temporada di orkan. Bo ta e lista den nòmbernan, kiko ta tur e aktividatnan ku bo mes mester hasi den preparashon na kas. Anto esei ta algu ku awor aki ta digital, mi ta kere ta awor aki, pasobra buki telefòn no ta wòrdu produsí, pero si bo por hasi uso te ainda di buki telefòn. Pasobra mi ta kere esei ta un buki ku tur hende tin na kas, ku tin un telefòn fiho na kas. Ora den esei bo por haña sumamente bon tips pa bo por usa i e parti mas prinsipal bo mester kuminsá pa bisa, ok, unda nos kas ta ubiká? Nos tin problema ku hopi bia ora awaseru kai normal, nos kurá ta yena ku awa, e ta bira un peliger ku ora e awa ei kuminsá e ta bai yena nos kas? Esei ta algun preguntanan ku bo por puntra i si ta asina, Wak kon bo por yuda pone por ta un santu apart un kaminda òf si bo tin kaba ku e pone nan ku si den kaso bo mester nan bo ta pone na entrada di bo portanan. Esei ta yuda bo mes no bai warda te ora ku por ehèmpel gobièrnu ta saka òf meteo ta saka un anunsio di. No, bo mester tine kla prepará kaba tur e kosnan aki. Un di e otro kosnan tambe ku ta sumamente importante ta. Si bo tin palu grandi den kurá, purba modo di kòrta un par di taki pa asina e bientu por haña mas forma pa pasa dor e palu. Anto esei tambe ta algu ku bo ta aliviá e ora e problema ku e palu por kai. Kuende fe wor aki por ta bo ta bisa kada wikènt mi ta kòrta un par, mi mes ta hinka nan den e parti di kliko òf mi ta bisa mi mes ta bai landfill bai tira afó, hasié. Pero no laga e bira un kos ku ta ora ta dos siman promé ora ei bo ta bai kòrta kasi. Parti di grandi de palu kaminda ta bai kosta bo sèn pa bo por hib'el. Ke mende hasié tiki tiki paulatinamente durante e simannan aki. Tuma bo akshon pa hasiel den kurá e ora ei bo sa ku bo kurá ta bon. Anto despues bo ta bai wak paden den kas bisa ok nos mester buska un kaminda ku nos ta sigur ku si tin hopi bientu, hopi awaseru einan ta e lugá mas sigur pa nos keda. Hopi bia e rekomendashon ta. Pa bai por ehempel den un baño, purba wak esei kon e ta bai, pas wak si tur kos ta bai, anto einan nos ta bini di manera bo bisa korektamente ta ku un par di kuminda di bleki, pone blekinan, prepará einan i no solamente pone bleki dis pa pone pero bo ta bisa ok si despues di e temporada di orkan si tur kos ta bai bon, Mi por usa e blekinan ei den e simannan ku ta bini. Korekto, korekto. No warda nan anto lubidá riba nan. Sí, pone nan pa e temporada di orkan di otro aña. Sí, no, no. Saka nan atrobe, bolbe usa nan. Pero sa si ku bo tin un par. Awa tambe ta sumamente importante pa bo tin. Ke men di wak pa bo tin bo awanan. Pa flush wc bo mester un par di hember apart pone pa asina bo por hasié. I bo dokumentonan importante. Wak si bo tin nan tur un kaminda, ya pa asina ora sosodé bo por keda un kaminda hopi sigur ku bo paña tur bo dokumentonan bèk. I un di e kosnan ku nos a siña tambe ku di Irma, so mi mes personalmente a bai despues di Irma Sint Maarten pa haña un, komo ta bisa, un bista muchu mas mihó kiko ta despues di un tormenta i kiko e tormenta por hasi. Anto esei ta kaminda eigenlijk loke tabata importante ta ku si bo tin sèn efektivo. Ja, ja, ja. Sèn efektivo i flashlight. Ok, ok. Esei ta sumamente importante pasobra despues di un desaster asina anochi no tin koriente. Kende bo mes mester si bo sali pafó aunke bo bisa bo tin un par di kosnan den bo kas pero si bo ke sali pafó si bo mester dje. Kende bo mester un flashlight pa bo kana kuné anochi i siguiente dia Si bo ke kome algu, kumpra algu. Aunke e por ta despues di un siman e supermerkadonan a kuminsá abi porta bèk, pero yun den mashinnan di outomátiko no ta traha. No ta funshoná. Si e ret ta kai afó, banko no ta traha. Kende bo no por paga tampoko ku bo pas. Kimen esei ta sumamente importante tambe pa bo kue cash pone na kas pa ora esei bai sosodé ya bo tin un cash ku bo por usa durante simannan despues. Korekto. Detayenan ku kisas nos no ta pensa, no? Un par di sen i den un lugá safe. Sí. Ku bientu no ta bai kuné. Korekto. Sí, sí, sí. Señor sí, sí. Martis, tin algo ku por sona un tiki chapo, pasobra oyendia tur kos ta internet, tur kos ta den mi telefon mi tin tur kos, pero kòrda ku hopi biaha nos tin mester di informashon lokal. I semper nos ta keda dependé di e ret di internet. Hopi waya ta kai, hopi kos, independientemente ku hopi kos awendia ta pasa bou di tera, pero tòg nos por konfrontá problema ku internet, ku koriente, etcetera. I esei ta hasi ku e akseso na informashon via di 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 WhatsApp, via di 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 nos aparato di telefon ku ta mágiko kaminda nos ta haña tur kos òf nos tablet, computer, e no ta yuda. No, Pasobra por ta bateria baha. Tin un kos masha simpel ku ami semper tabata anunsiá ku ta un radio. Korekto. Un radio di bateria pasobra difisilmente tur e radionan ta bai keda plat. Pasobra mayoria radio tin su generator, si esun aya no a logra pasobra Antena daña, esun aya algun di nan mester funciona as soon as possible. Anto semper via di radio nos tin informacion alcansabel, obtenibel. E ta, e ta, e ta algo cu un ra, un radio di bateria chikito cu aunke e por sona chapo, pasobra awendia mi tin mi telefon cu ta haci tur cos. Ta conveniente pa nos tin un radio di bateria? Tur cas mester tin un radio di bateria. Pasobra loke ta sosode. Tur e antenanan i tur e kabelnan ku ta di internet ku tini, e telefonnan ta traha riba e repeaternan di antenan, antenanan por kai afó. Ora bo ta pèrdè bo telefon su konekshon, nos tin kabelnan ku ta kore ariba awor aki na Kòrsou. Einan tambe tin un peliger, pasobra esei si e mata kai riba dje, e ta kibra e kabelnan ora bo no tin internet. E pregunta ta, kuantu ora ta tarda promé ku bo haña internet? Esei tambe nos por nos por bisa ban kompará ku Irma tabata un siman promé ku tur kos por a kuminsá riba internet bèk. Durante un siman ei bo mester risibí informashon via bo radio. Esei ta úniko manera. Anto esei ta kaminda ta importante pa bo tene. Ya. Promé ku nos pasa pa un break komersial. Bon, laga nos ban e break. Laga nos ban e break i ora ku nos bini bèk nos a papia un tiki di e aspekto internashonal kon e e temporada aki ta ser mirá. I i loke mi kier a bisa kòrtiku promé ku bai un break komersial ku pa bosnan tin un idea tin biaha di e forsa di un orkan. Un un palma no, ya sea Washingtonia, tur e tipo di palma, pal di koko, tur e kosnan ku nos tin akinan, e ta difísil pa bo kibra. Un di e blachinan largu e ta difísil pa bo kibr'é ku man. Kòrda e rama, e e e e rama kaminda tur e blachinan ta pegá na dje. E ta difísil pa bo kibra un dje kosnan ei. Imaginá bo ora ku un orkan pasa, un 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 e punta nos ta mira ku poko. Bo sa poko pida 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 chikito asina aki ke men e biento tin e forsa di ranka tur e ke men nos ta papiando di un forsa pasobra un dak ok e ta un kos grandi biento e forsa fisika ta lanta ku e ta bai kuné pero e matanan aki ku biento por pasa banda di dje e ta ranka tur e kosnan ei ke men nos ta papiando di un forsa destruktivo ku nos mester proteha nos famia fo'i dje. Nos a ban cumpli cu algun anuncio y djis nos ta bek. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan Òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e ultimo ayo i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Shona que nos a back cu mas di nos programa djawe. Nos ta yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial. Hesus nos tin na Kòrsou empresanan ku ta traha ku disiplina, ku ta traha ku un un esfuerso manera e e e e vibe di e programa djawe. tambe apliká riba tereno komersial. I un di nan sigur ta Agencia Funeraria El Señorial. Traha ku empeño, traha pa hasi e servisio bon hasí i, entre otro, teniendo kuenta ku ora ku bo ta despedí di un ser kerí, e ta rekerí di masha hopi detaye. Detayenan ku mester ser realisá ora ku hasi e trabou ku profesionalismo i rèspèt. I ta p'esei ta slogan di Agencia Funeraria El Señorial, Despedí di bo ser kerí di un manera digno, pero tambe teniendo kuenta ku tur e detayenan ku solamente eksperiencia por duna bo e kapasidat pa logra e resultado final manera e kliente ta deseá. I esei ta e resultado di mas ku 36 aña di trabou di Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo i rèspèt. Na nomber tambe di Labdemed, laboratorio de médicos ku ta a manera modernisá, fleksibilisá e manera di presta e servisio di un laboratorio médiko. Un laboratorio ta e lugá kaminda e kadena di kuido hopi biaha ta kuminsá. Es desir, pa por inisiá, ora bo ta bai dòkter promé biaha pa bo inisiá bo bo eskema di bida, e promé kos ku dòkter ta manda bo ta laboratorio pa wak kon tur kos ta. Si bo tin un keho, promé kos ku dòkter ta manda bo laboratorio pa wak kon e kurpa ta. Anto esei ta rekerí di un resultado konfiabel i ta p'esei nos ta rekomendá bo e servisio di Labdemed pasobra nos ta pone nos dilanti semper e palabra konfiabilidat. Pa tantu nos kliente komo e dòkter komo henter e komunidat ta konsiente ku Labdemed ta un organisashon ku ta traha ku e palabra konfiabilidat komo filosofia di trabou. Pero ademas di esei e dunamentu di servisio i ta p'esei nos a modifiká nos eskema. E pandemia a siña nos hopi kos i entre otro di fleksibilisá nos servisio i nos ta pone e laboratorio na porta di bo kas tan solo ku un yamá di telefon, un email, un whatsapp i nos ta ei den bo porta di kas pa duna bo e servisio pasobra si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Labdemed, Laboratorio de Médicos. I na nòmber tambe di Bon Biní Supermarket. Dikon Bon Biní? Wèl, masha simpel, produktonan fresku, bon preis, un servisio ekstraordinario i e ambiente dushi di Bon Biní Supermarket kaminda bo ta hasi kompras den un ambiente great, den un ambiente kaminda bo ta sinti bo na kas, bo ta sinti bo kontento for di ora ku bo drenta te ora ku bo bai ku un smile grandi. Asina ki. E por ta hasi kompras masha satisfecho mes i ta p'esei nos a bisa bo ku bon bini. Bon bini ta bo kas. Bon bini ta bo kas. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Sena nos a bek ku mas di nos programa djawe. Nos invitado Dòkter Albert Martis. E ta un persona ku un konosementu amplio di loke nos ta papiando ku ta e temporada di horkan. Nos a papia di e e atencion cu nos mester duna y con pa obtene e e e rampen commissie, nos oficina di calamidad tambe ta publica informacion suficiente pa bo proteha bo famia. Señor Martis, nos a lesa un caminda cu e temporada di horcan aki lo bay ta hopi activo. Esei no ke men ku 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 nos mester drenta den pániko, pero esei ta oumentá e risiko pa Kòrsou? Sí, esei ta, tur indikashon ta ku P'e aña aki e temporada di orkan lo ta alrededor di 30 pa 40% riba normal. Oh! Anto esei ta nifiká e ora tambe ku bo tin mas sistema, anto bo ta papia ora di konsekuentemente e ora ei pa nos tambe ku ta na Kòrsou tambe e chèns tambe ta subi pa nos haña un pasashi di un sistema banda di nos òf en bèrdat ku lo toka nos tera tambe. Ta p'esei semper bai den e temporada aki nos ta kuminsá papia di preparashon i ta bon promé ku e mensahenan ku ta tin ku nos a papia over di kiko un persona por hasi na kas. Esei ta importante pasobra esei ta e preparashon. Pasobra Servisio Meteorológiko su tarea prinsipal ta pa vigilá durante henter e periodo di orkan, vigilá tur e sistemanan ku por kuminsá duna señalnan ku un sistema ta bai forma. Anto e ora ei nos ta kuminsá vigil'é mas djaseka, anto si e ta bai bira un peliger pa Kòrsou, ora nos ta kuminsá saka mensahenan, promé mensahenan dis pa informá i segun e sistema ta bai yegando mas serka di nos, nos ta kuminsá oumentá nos mensahenan ku nos ta saka. Nos ta saka nan den un forma di kódiko. E kódiko normal ora no tin nada ta kódiko bèrdè. Despues nos ta bai e kódiko hel, kaminda nos ta kuminsá duna tur informashon i ta importante e momento ei ora pa tur hende keda vigilá sikiera dos bia pa dia e informashon di Servisio Meteorológiko ku nos ta pone riba nos página wèp, riba nos Facebook i tambe via nos aplikashon ku nos tin, Curaçao Weather, esei tur hende por download e, pero tambe via di nos sms òf WhatsApp ku nos ta manda pa tur hende. Esei nan ta sumamente importante pa tene kuenta kuné. Despues ku nos mira ku e sistema ta bai yegando i ta bai forma un peliger muchu mas eminente pa nos, nos ta bai den kódigo oraño. Einan ta kaminda nos ta bai den koordinashon e ora ei ku e sektor ku nos ta traha den dje, kual ta nos regio di Karibe, di kosta di Golfo, pero tambe Merka. Anto einan ta kaminda nos ta kuminsa koordiná e ora ei tambe ku Merka tokante kiko nan ta mira, kiko nos ta mira i nos ta pone tur dos ekspertisionan ku nos tini huntu. I nos ta palabra e ora kiko nos ta bai hasi pa Kòrsou. E ora ei bo ta yega den momentu ku nos ta bai saka e manera nos ta yama e watch. Si ta Tropical Storm Watch ta un sistema na oranje e ora nos ta manda un kódigo pa Kòrsou bisa nan ku nos mester kuminsá tuma sierto akshonnan kaba pa bienestar di tur hende. Por ehèmpel einan bo por pensa. Ki nos ta bai hasi ku diferente instanshanan ku ta abrí, kiko nos ta bai hasi ku skol, eseinan, einan tur e desishonnan ta kuminsá wòrdu tumá, pero despues di esei ora nos un tiki mas seka, kaminda nos ta papia di 36 ora òf 24 pa 36 ora, einan si e bira ègt eminente ku e sistemanan ta bai pasa riba nos, pasobra esei semper nos mester tene kuenta kuné ku ta ku naturalesa. nos ta trata. Naturalesa, bo mester sigui wak e ke ta bay haci y bo ta duna informacion. Ora nos yega cora ta nifica cu akinan mas medidanan mester worde tuma y esey ta caminda nos ta sigui tra. Anto ora e sistema cu pasa cerca nos, nos ta sigui vigile, duna tur informacion y akinan ta bira importante cu bo mester tin bo radio pasobra Einan no internet a kai afó. Bo no por haña ningun forma di komunikashon mas. Anto ora ta ku bo radio na kas bo mester sigui risibí tur informashon e ora di e radio di emergensia ku gobièrnu ta pone disponibel. E ta funshonal ainda e radio di emergensia? Si. Anto esei ta kaminda e ora bo mester keda einan pa bo haña kontakto pasobra hopi bia ora un orkan pasa bo ta haña e sensashon Ku na mitar kaminda no tin nada mas. Sí, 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 sí. Despues di un ora e bientonan ta bolbe bini, pasobra e wowo a pasa nèt riba bo lokashon ku bo ta. Anto p'esei bo mester sigui tur indikashon na radio, pasobra einan tin e hopi mortonan ta kai, pasobra hopi bia hende ta kere e orkan a pasa, nan ta sali. Pasobra e ta manera un renchi, señor Sí, Martins, un no? renchi basta hancho di Ok. un ora di tempu ku no tin nada. Kompletamente ketu. Ke men, si nos a mir'é komo un renchi komo tal, ora e promé parti di e renchi pasa, e ta, e ta, nos haña bientu. Sí. Despues e buraku meimei di e renchi ta trankilidat atrobe. Trankilidat total. Pero despues ta bin E e bientu, otro parti di sí. e renchi. Sí. Anto esei ta dura alrededor di seis ora atrobe. Atrobe. Anto esei ta e parti mas peligroso ku nos ta papia. P'esei bo mester tin bo radio te ora Servisio Meteorológiko duna indikashon via di radio emergensia e ora ei ku tur kos ta oke, ora nos ta bai bèk e koló bèrdè. Anto e ora ei ta permití pa tur hende bolbe sali. Asina ta e sekuensia ku nos ta traha, anto esei ta den e plannan ku nos tin kon nos mester ehekutá e plan e momento ei. Ya. Hopi biaha ta bon pa nos organisá un plan den famia, kiko nos tur ta bai hasi, e muchanan, pasobra nos no sa si un palu ta kai, si dak ta bai, papai, e papa di kas ta haña un palu den kabes, anto mama ku yunan no sa kiko nan tin ku hasi. Ta kosnan ku e ta sona un tiki dramátiko, pero e ta un realidat. E por sosodé. Anto e mama mester sa kon pa sigui handle ku e muchanan. Kosnan, por ehèmpel, si nos tin bestia na kas, nos tin un kachó, tin bia pa nos, unda e kachó bai? E kachó subi kaya. Nos ta pone famia den peliger. No ku e kachó no ta no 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 ta konta, pero pa bai kore tras di e kachó pa loko, nos e muchanan ta bai, por ehèmpel, ke men tur e plannan ei ta kosnan ku nos tin tempu sufisiente pa nos sinta den un anochi di informashon na kas, shonnan si algo yega a sosodé, tal kos, tal kos, tal kos, tal Sí, kos. korekto. Paso porta por habri ku bientu, kachó ta kore bai subi kaya, muchanan ta ke men mil i un kos ku por sosodé. E auto y loke señor Martis a bisa, yen di cos cu nos tin na cas, wak kico tur nos tin den cura cu por ta un peliger pa famia y no necesariamente wak ami pero pa e bisiña Pa e bisiña, un poco pa correctamente. Anto ta bon pa establece un netwerk cu e bisiñanan. Sí, correcto. Señor Martis, nos conexionnan tin biaha e dañonan No ta hopi, pero e ta limitá bo pa un rekuperashon na tempu. Esei tambe por sosodé, pero ku dañonan ku sí ta hopi. Tur dos, tur dos posibilidatnan tin, pero e rekuperashon tin biaha ta dependé di yudansa. Nos, nos ruman mas serkano ta na nuebe ora den avion, ku kisa aeropuerto no, no por keda usá. Nos netwerk di komunikashon ku nos bisiñanan ku nos tin den henter e region di Karibe, nos tin komunikashon pa e tipo di kos aki? Sí, sí. Den e plan di emergensia di tim di kalamidat, e tin speshalmente pa e parti di komunikashon, tin un tim speshal ku ta traha bou di guia di Biro Telekomunikashon. Nan ta traha e parti ei. Bo mester pensa riba Asta tin a posibilidat ku tin tambe e telefonnan ku ta bai via satelite. Oh, ok. Anto esei tambe Servisio Meteorologiko tambe tin un di e telefonnan ei ku en bèrdat manera bo mester papia si tur kos kai afó na meteo tambe nos tin generator pa ta sigui trabounan por sigui pero por ta tin otro informashonnan ku nos ta haña via di internet ku no ta por ta posibel e ora ei ta via telefòn so nos por yama e otro islanan, pero mas bien tambe ta importante ku nos por yama e sentro di orkan na Miami pa asina ku nan nos keda haña otro tipo di informashon tambe i asina nos ta traha tambe komo servisio meteorologikonan regional kaminda nos por bèl otro i tuma konseho ora nos mester pasobra esei tambe tin un plan p'e regional kaminda kada servisio meteorologiko nos ta yam'e un backup. Si abo, por ehempel, komo pais bo kai afó, un otro pais lo tuma over pa bo i duna bo e asistensia ei. Bueno, así, esei, asina nos ta koordiné tambe den Karibe ku e otro islanan. I ta importante, komunikashon ta sumamente importante pa bo tin bon komunikashon, pero no solamente internashonal, pero tambe lokal ta sumamente importante ku si tur komunikashon kai afó, Esnan ku ta bai yuda den e parti di emergensia nan mester por papia ku otro. T'esei tambe a sòru p'e pa asina na Kòrsou tambe tin un tim di komunikashon ku ta wak e komunikashon ku ta pa eksterior pero tambe e komunikashon na nivel nashonal ke ta bon kubrí. Ya, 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 ya. Hopi biaha shonan, ta p'esei ora ku señor Martis a menshoná e radio di emergensia, hopi biaha, kòrda ku kada ken tin su estilo di traha. Mi ta kòrda ku mi a bai na Boneiru den un temporada na un kurso di Krus Korá di Merka ku a bini Boneiru di un kurso di di maneho di servisionan informativo den situashonnan di emergensia, den situashonnan di kalamidat. Pasobra tin biaha nos ke duna e bum, nos ke duna e primisia òf nos ta kere ku segun nos konsenshi nos ta hasiendo algu ku e mihó boluntat. Lugá tin un un tim di maneho ku ta tumando sierto medidanan, anto nos ta pidi hende bai hasi tal kos via di mike, siendo ku e kabes di henter e operashon ta desakonsehá pa bai ei bandanan pa ekis motibu. Anto esei ta pone ku hopi bia ora ku nos a yega di tin e situashonnan, afortunadamente no kosnan di masha embergadura, pero sí sierto emergensia ku kada bo ta tende un radio ta bisa A, e otro radio ta bisa B, e otro radio ta i mi ta mi ta komprondé tur mi koleganan ku e mihó boluntat pasobra nan ta kuminsá haña yamada pa loko, tin biaha tin di nan ku nan tambe ta haña nèrvio pasobra nos no tin e kostumber di mira e kosnan aki sosodé, pero nos mester sigui e outoridatnan i mi ta kere ku nos tur komo medionan di komunikashon mester tambe duna oido na loke e outoridat ta bisa. Sí, ami tambe a partisipá na e reunion ei na Boneiru, kaminda papia obo tokante di e komunikashon di emergensia. Den e parti Organisashon Mundial Meteorológiko tambe e ta bini hopi dilanti i loke ta asentuá kada biaha ku bo mester tin un bos di outoridat. Pasobra un bos di outoridat ta pone ku mas di bo komunidat ta bai sigui e pasonan pa tuma akshon pa asina nan por reskatá òf nan por salbaguardiá nan parti di nan salú pero tambe nan seguridat. Ke men di p'esei semper ta importante pa bo tin un komunikashon sentral e momento ei pero tambe komunikashon sentral ei Mester tur hende mester sa nan outorisashonnan, nan outoridat riba nan tereno pa asina e sali komo un bos di outoridat. Korekto. Te kaminda por papia, te kaminda mi por papia. Mi por tin masha bon boluntat, mi ta on air, pero no mi por disidí di bai kuminsá bisa hende bosnan tur bai bai subi tal kaminda pasobra tin hende ta bisando esei, tin tin ta p'esei tin i tin un organisashon ku ta hasi ele. Pero atrobe esei hustamente ta loke nos ta buska ku e tipo di programanan aki, pa nos tin e informashon na tempu, pa nos sa ku tin un radio, un frekuensia ku ta ser poné na disposishon di nos komunidat den e kaso di un emergensia i via dje emisora ei tur e informashonnan ta ta bini di parti di e komishon di kalamidat ku ta esun ku ta ser instalá kada bia ku tin un situashon ku afortunadamente no ta ku masha frekuensia pero nos mester ta bon prepará. E ta un temporada ku ta rekerí atenshon, manera señor Martis a bisa. Tin previsto ku e lo e lo ta bai ta aktivo, esei no ke men ku nos mester drenta den pániko, nos tin basta strès den nos komunidat kaba ainda produkto di un pandemia ku a laga su rabu tambe di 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 strès, di ansiedat, di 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 hopi depreshon den hopi famia, pero nos mester ta konsiente ku nos tin ku prepará nos mes pa kualke kos ku por sosodé. Ban spera ku semper Man di Dios ta riba nos, e ta cuida nos, e ta yuda nos semper, pero corda cu tambe ami ta bisa semper na spañol pasobra asina mi a lanta siña mane Dios a bisa ayúdate que yo te ayudaré, pero bo tin cu haci bo parti tambe. Sí, corectamente. Y ami por bisa finalmente ta sumamente importante cu por ta awor aki tin diferente persona ta scuchando nos o ta mirando nos, Nan ta haña impreshon ku di pániko, di miedu, por ehèmpel ora nos papia di kiko tur kos por sosodé durante di un pasashi di un orkan, òf nan ta sinti nan mes intrankil de keseki. Loke ami por bisa ta ku for di Servisio Meteorológiko nos tin instansha ku ta outorisá pa vigilá. Tur esaki nos ta hasié 24 ora, di dia anochi nos ta vigilá tur sistema aki na Kòrsou i si ta asina ku nos mester kuminsá duna informashon over di un sistema, nos ta dun'é ku antisipashon pa asina tur hende, tur e komunidat por kuminsá traha riba dje. Anto ke mende no pensa ku nos ta laga komunidat pa nan so nan mes bai trata kon ta bai wak e sistemanan, pero bo tin un servisio meteorológiko ku aktualmente bo por bèl'e ora bo tin informashon, ora bo tin sierto inkietutnan, bo por bèl puntra, nos por splika bo muchu mas mihó pa asina tur hende ta mihó prepará pa ora e okashon yega den e tim di kalamidat, ora papia di ki tipo di akshon mester tuma, bo por tuma nan muchu mas ku fasilidat pa asina bo protehá bo famia i tambe bo pertenensianan. Kende esei ta e trayekto. Kende esei ta e parti sumamente importante ku no mester tin pániko, pero si bo ta mihó informá i mihó prepará, esei ta hopi bon pasobra huntu nos mester pasa den e trayekto aki i kada aña e ta bini dilanti i nos ta ei pa yuda e sirbi e pueblo di Kòrsou den e kaso aki. Ya. Semper si bo ta, manera señor Martis a bisa, bo ta mihó prepará, mihó informá, e riesgo semper lo ta ménos. Korekto. Sí. Señor Martis, den por pasobra mi sa ku señor Martis tin ku sali na karera pa otro un kompromiso, pero tin un relashon entre tsunami ku horkan? No. No, no tin relashon. No tin relashon. Ok, no, e ora ei nos no ta bai kita tempu di señor Martis, pero mi ta pidi bo ku despues ku e kos aki pasa, pa nos hasi un programa speshal di tsunami. Sí. Mi ta kere Con ta un placer, sí. Nomber ku nunka di di mucha nunka mi ntende awe awendia kada biaha hende ta papia di tsunami mas relashoná ku teremoto ke kos ei pero mi kier a djis sa si e ta tin algun relashon algun vinkulashon ku orkan. Shonnan mi ta agradesí inmensamente señor Albert Martis pa e presensia en bèrdat un plaser. Éxito ku e seshon di trabou, éxito ku e jornada ku ta bini i manera semper laga nos sigui konfia den Dios, pone nos orashon semper den man di Dios, paso nada no ta pasa si nos tin Dios huntu ku nos. Pero semper ta bon pa nos ta bon prepará. Un plaser, un gratitut speshal na señor Martis pa su presensia i un danki speshal na bosan p'e sintonia. Te na nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi.